Tous les chemins vont vers la ville. Du fond des brumes, là-bas, avec tous ses étages et ses grands escaliers et leurs voyages jusqu'au ciel, vers de plus hauts étages, comme d'un rêve, elle s'exhume. Là-bas, ce sont des ponts tressés en fer, jetés par bonds à travers l'air. Ce sont des blocs et des colonnes que dominent des faces de gorgones. Ce sont des tours sur des faubourgs, ce sont des toits et des pignons en vol pliés sur les maisons. C'est la ville tentaculaire, debout, au bout des plaines et des domaines. Des clartés rouges qui bougent sur des poteaux et des grands mâts. Même à midi brûlent encore comme des œufs monstrueux d'or. Le soleil clair ne se voit pas, bouche qu'il est de lumière fermée par le charbon et la fumée. Un fleuve de naphte et de pois bat les môles de pierre et les pontons de bois. Les sifflets crus des navires qui passent hurlent la peur dans le brouillard. Un fanal vert et leur regard vers l'océan et les espaces. Des quais sonnent aux entrechocs de leurs fourgons. Des tombereaux grincent comme des gonds. Des balances de fer font choir des cubes d'ombre et les glissent soudain en des sous-sols de feu. Des ponts s'ouvrant par le milieu, entre les mâts touffus dressent un gibet sombre et des lettres de cuivre inscrivent l'univers immensément par à travers les toits, les corniches et les murailles, face à face comme en bataille. Par au-dessus passent les cabs, filent les roues, roulent les trains, volent les forts, jusqu'aux gares dressant telles des proues immobiles, de mille en mille, un fronton d'or. Les rails raméfiés rampent sous terre, en des tunnels et des cratères, pour reparaître en réseaux clairs d'éclairs dans le vacarme et la poussière. C'est la ville tentaculaire. La rue, et ses remous comme des câbles noués autour des monuments, fuit et revient en longs enlacements. Et ces foules inextricables, les mains folles, les pas fiévreux, la haine aux yeux, happent des dents le temps qui les devance. À l'aube, au soir, la nuit, dans le tumulte et la querelle ou dans l'ennui, elles jettent vers l'hasard l'âpre semence de leur labeur que l'heure emporte. Et les comptoirs mornes et noirs, et les bureaux louches et faux, et les banques battent des portes au coup de vent de leur démence. Dehors, une lumière ouatée, trouble et rouge, comme un haillon qui brûle, de réverbère en réverbère se recule. La vie, avec des flots d'alcool, est fermentée. Les bars ouvrent sur les trottoirs, leur tabernacle de miroirs où se mirent l'ivresse et la bataille. Une aveugle s'appuie à la muraille et vend de la lumière en des boîtes d'un sou. La débauche et la faim s'accouplent en leurs trous et le choc noir des détresses charnelles danse et bondit à mort dans les ruelles. Et coup sur coup, le rut grandit encore et la rage devient tempête. On s'écrase sans plus se voir en quête du plaisir d'or et de phosphore. Des femmes s'avancent, pâles idoles, avec en leurs cheveux les sexuels symboles. L'atmosphère fuligineuse et rousse, parfois, loin du soleil, recule et se retrousse. Et c'est alors, comme un grand cri jeté, du tumulte total vers la clarté, places, hôtels, maisons, marchés ronflent et s'enflamment si fort de violence que les mourants cherchent en vain le moment de silence qu'il faut aux yeux pour se fermer. Tel le jour pourtant, lorsque les soirs sculptent le firmament de leurs marteaux d'ébène, la ville au loin s'étale et domine la plaine. Comme un nocturne et colossal espoir, elle surgit, désir, splendeur, hantise. Sa clarté se projette en lueur jusques aux cieux, son gaz myriadaire en buissons d'or s'attise, ses rails sont des chemins audacieux vers le bonheur fallacieux que la fortune et la force accompagnent. Ses murs se dessinent pareils à une armée, et ce qui vient d'elle, encore de brume et de fumée, arrive en appel clair vers les campagnes. C'est la ville tentaculaire, la pieuvre ardente et l'ossuaire, et la carcasse solennelle. Et les chemins d'ici s'en vont à l'infini vers elle.